Kardom, non apor ilitum khei kachinghon arat lapen jasemet APHLC aphan kekroi arat atum pen neli Singhason constituency hoi pen neli lo lapen lapu neli jirpo lo alangli Terang asangho, rat atum aphan lamthe kachepaklang kangtung, lasi labang hini nelitum ingni chom pensi, alam ke chethanpo, muthe alangli abang ke lam kaningje ji aphan le nangkedodun kali pusi methang chepulo, muthe neli ri sangho. Seta netum chingki chethan ponbompo, kachethan kangtung alamthe ke lahelo. Jasemet khei kachinghon, longri kachinghon, labangso aphan karjap thip asong lake APHLC helo, lake Karbi Anglong, Dima Hasao arat sitame chini pemelo. Non kedamtang MP election ahut ka APHLC atum long 90 a constituency kehaidet pen ajok kevangji MLA election pen abang ke Karbi akhei lapen Inglong akhei atum abang jokvan atovar kelongji aphan angdeng nangleroklo. Lapotsi khei ahotur atum, det longri ahotur atum, jasemet ruling party lo, national party atum, BJP pen Congress atum lo. La party hini atum abang khei aphan kepejokji, longle phelang, longri phelang, longri longpat kachiraikomji pu abang latum asap seta aning hanghedet. Lasi APHLC jongsi hailo pulo tangte ladak tribal akhei atum ansi longle phelang sakuri pen chenglok kedo-an seta longthai po pu kaphere pen ajok BJP atum non ruling party atum abang. Halatum abang abidi apply si non, monit atum tangka kilup rat aphan kangjinso thekthe amonit atum aphan mep si, halatum aphan poisa papilup si, khei abirudhe, longle longri longpat abirudhe papinchonglo. Lasi APHLC atum aphan keperemji pusi kamathalo seta lake e jong hele chisik seta ma ko di. Kalang, ilitum kadokave seta laso alam abang chinilo. Lasi non ilitum kadokave seta theklonglo je BJP atum kadokave atum aphan kenamji aphan rilo alanglitum. Kalang. Bor-ilo seta un-e, seta alanglitum kelongdam abang ke inut kangdukvok a songjapo pusi chipulo de. Seta alangli kangdukvok amonit aphan. Halaphan abang ke kangdukvok kopilo ma pulo tangte alangliphan poisa peklanglote alangli kedo-an arat aphan ta obup thek. Khei aphan ta obup thek. Longri aphan ta obup thek pu abangphu aphan meplo lake matlo ma pulo tangte APHLC along kedo Rajen Timung pu kalang lo mati di. Kalang lo. Alangli iphoi ke keche ke biaso aphan amen iphan nangji pulo. Di. De cheraikom nangji pulo seta. Alangli akele poisa abang lupik. Labangso kilup pen ajok alangli akhei virdetji puta chinghon ingtungte, arat virdetji puta alangli ke chinghon ingtungte. Tamane piso alangli aso atum akai aphan anta chinghon he. Apiso aso akai aphan anta alangli chinghon he. Chinghon ave. Lapuson an amonit alangliphansi BJP atum nepcheklo. Di, nepcheklo, non alangli keklem kopilo. Alangli keklem ke alangli APHLC aphan loksi alangli ke sorsar ke di. Sorsar kalang. Alangli APHLC aphansi sorsarlo de. Kalang. Sorsarlo nephan APHLC pen nang expel det pu ke di. Nang expel det pusi along amei meeting along ta alangli kachethan ke di ano chipon hamsi. Kalang lo lake. Te nangli mathatha. Isi asong along di, isi aparty along, ba ajat organization putame, ajat adhorom along pusitame, ajat along sitame, isi asong pulo tangte, labangso amonit aphan song pen plung nangset pulo de ko-an laso amonit kechokche lang. Di, ko-an kechok kita se klangdak. Klangdaklo plungset. Di, plungset monit si kenangji di kadokave atum ta. Seta plungset pulo de ko-an akechokche amonit la. Lasi alangli chipulo, nangplungphit pu lahei di. Dak ke chiklo jonthom ketok vi expel lake, expel alangliphan ke kechokche ong pu seta APHLC atum ke lapu-ansi je kamathalo, alangli jongsi ahok ahak pen kechokche sitame alangli che-realize si di. Alangli kechokche pu chechinisi, kechokche aphan alangli tursi, puthot keme kechok aphan vang pulo tangte lata dengthuji. Chiklo jonthom bak angbong pente. Alangli jongsi mesen me-et pen pulo tangte alangliphan dengthuji puta APHLC atum atovar pithu ke di alangliphan. Chiklo jonthom angbong si, keklem kedam. Oi. Keme angthek chepaklang thek nangpo. Oi. Halasi alangliphan abangke tovar kachonghon iklo, bate atovar kethu iklo. Oi, jongsi khei aphan kachinghon a-ot dolang pulote alangli long di. Longri longpat aphan kachinghon a-ot dolang pulo tangte alangliphan dengthuji pulo ke mati di. Seta alangli abangke lapu kalidetlo. Alangli abangke kachinidam abangke 30 crore si chinidam chot di. 30 crore apoisa alangli long nangpo, alangli ke pirthe Karbi arat atum, Inglong arat atum, virji virnot, jokji joknon, hala abang alangli ke thangta mathadamdet di. Matha avedetlo. Matha avedetlo. Alangli crore 50 apoisa do nangpo, alangli inut akai. Asomar aphan ta kali, asomar aphan ya piso so kali. Alangli inut akai abang rengdok rengni ninghang ani. Cholong nangpo, juilong nangpo, damlong. La-ansi alangli matha chot. Mesen agari pen juilong nangpo. Oi, luxury lo he. Alangli crorepati si kaita, alangli chethe tik ke do nangpo. Lapusi. Alangli pulo 36 kopi aphan tong apu damle ni. Pu di. Alangli pulo, Tuliram Ronghang aphan la-an hanglote, nangpipe pu chinilo si ne kaningje, pu ke di, alangli pu. Alangli lasonsi pu ke di, lapen pithor tha, pu ta alangli pu ke di, kadokave record anta pithor tha, pipot bihai hidet. Pirthe kepaklang na lapji akenang ave ke di. Alangliphan, alangli pulo proof paklangnon pulo ke first ke di. Te netum proof paklanglo. Alangli lapu anta pu je, Tuliram Ronghang aphan kero ta do ke di. Kero ta do je alangli pulo nangli keklem kedam akam nelitum ta nang observe dunbom ke sir. Di, nanglangdunbom ke sir. Ajahak ahormu nangliphan APHLC atum nangkasorsar ta kroi meme me pu ke di. Lapusi kepudam ke di. Kroi meme me. Athe nangli keklem meme klem theklo. Pu ke di kipu. Klempiklo pusi kipu di alangli choro. Di, lapen alangli puthulo, constituency ingkoi anke nelitum che-contact-etlo sir. Are constituency ingkoi komantu pen alangli laso akam klem di. Kalang iklo. Constituency ingkoi alangli kache-contact je party kimi selam nang puke non het non dik alam kali lagi. Kali, kali. Non het non dik pen klem kali put arji dingpik pensi alangli klem. Lasi alangli pulo constituency ingkoi alanglitum labangso akam keklemji aphan. Means party kimi kesengsi APHLC aphan kesorsarji aphan. Keklemji aphan alangli jongsi crore 30 apoisa pidunlo pulo tangte nangli ningkan 30 40 ta CEM ke dobom. Nang CEM dobom. Dobomlo alang pusi alangli la-ansi churung ke di. CEM aphanta mane osomar thi, TV sonsi, oi, mane kebujai damthu. Oi. Mane la alanglitum aphan abang mane la pine crore 30 pidetlo pulote alangli abangke ningkan 30 pike nanglilo sir. Oi. La-ansi osomar thi TV si kebujai damthu. Kasalak damthu. Oh, kasalak damthu. Mane tangka palong longji, abidi abang lapu-an ta. Mane alangli abangke policy kevan iklo. Jo lapu-an alam ke keklang. CEM dolongbom lote, pulote hala abangke poisa nangpipo ke. Seta lason akasalakdet ke Tuliram Ronghang si kethek thulo mati di. Kasalakdet abangke di. Kalang. Kasalakdet abangke lasi theklo. Hala khei kejok akam le klem thekthe, hemprek le van thekthe, Sixth Schedule le ning dokde seta. Bang aphan kasalakdet ke lasi ketheklo mati di. Kalanglo mati di. Non abangke la Rajen Timung alam ke pen lok si alangli abangke CEM ko-an ningkan 11 ne ko-an CEM kedo ke experience ke Rajen si ong munak ma, ma alangli si ong ma ke ladak si klangdaklo mati. Lasi CEM dalan lule ma pusi matha dun he. Boyfriend sitame non abangke angthek kechivan abangke gari hum abang chivan tamlo ke. Jo, halai lo. Lasi CEM pen alanglitum ahoklo chohanglo. Dei, kalang. Crore 30 chohanglo. Seta la CEM crore 30 alangliphan pipedetji hedo. Kehang ke alangli si kechohang mati di. Netum khei pevirpo seta crore 30 nangpinoi pusi alangli kechohanglo. Keso ta kalidet ke mati. Piji pusi pulo he. Heta pipedetji alangliphan salakdetji ke. Bang Tuliram Ronghang ke APHLC remchi tangta me balam si bang kamatha ta. Kalang. Rajen akehai lapu-ansi tangka aphan pilup. Non alangli phidun kri atum seta labangso alam ke ning chibinai kadokave seta. Nangli, alangli pharman le, nangli hem, nangli rit che-obuk ra kam klemdun seta, alangliphan ale kelongji ahut ke mo nangliphan seta nangturchor. Turchor, turvekpo labang. Lason meni. Ahok. Alangliphan J.I. Kathar si isi ke monit kepamanlo de, recho kepamanlo. Hala J.I. Kathar aphan abang ke alangli ke akuru asonlo de. Akuru lo. Akuru asonlo ba rat amen pensi alangli sitame amen kachethanglo mati. Amen chethanglo. Kethe-ilo alangli seta de. Pini Karbi Anglong, Dima Hasao arat ta alangliphan sar pu kehanglo. Laso ajoine si alangliphan sitame ardi kepilo, ardi alangliphan ta kepilo, kehang. Kalanglo. Tangte alangli methang akuru aphan ta, aguru aphan seta, alangli recho aphan seta, alangli kachojor akam klem hai di. Alangliphan kerung, keduk kelak atum ang-i kipu pen. Isi ahormu kerung, akardik aphan kerung si kepabat kok. De, laso kerung, kerungvek atum aphan si alangli chojor hai pulo tangte, hala pini alangli phidun kri atum seta, la alanglitum aphan ta arnisi jorji. Mo halaso apor si la kadokave arat atum ta aning che-oiji. Non alanglitum pulo APHLC atum lakh 7 apoisa panglim chor pu kadi. Lakh 7 apoisa panglim chor pusi pu. APHLC asong amahang theklo pu pen poisa kerim ke Rajen Timung. Lake jok ta chini. Jok ta chini. Jok ta chini Rajen Timung si poisa kerim. Rajen Timung poisa rimlo pu pen alangli kecho kejun kedam kevang poisa munta te. Along, along, along. Alangli kathuki ke rong aso 500, 1500 pen chengsi ha officers atum along alak alak anta alangli pilap. Ningkan 6 bak alangli APHLC along klemsi kedo-an apoisa alangli chothai. Treasurer APHLC along, treasurer hoi ba party amen pen kerung kerek amen pen pute pini ningkan 6, 7 plengdet anta ilitum party a president along 35,000 vet lang kedi. Di 35 vet lang kedi. Non APHLC aphan tangka kechok pu anong kepajuno ke jok ta kali Rajen Timung pen. Rajen Timung abang APHLC along kedo pensi ahem building kechikimji, alangli arleng kethe kechepamanji, alangli kejui-iji. Lapu along abang ke APHLC pen alangliphan chekroidunde, alangli poisa cholaplo, rat apoisa cholaplo pu alangliphan chini pen ajoksi alangliphan treasurer pen pasuntu. Alangliphan party pen le kiplung kali. Kiplung kali. Treasurer pen pasuntu. Pasuntuk arni pen Rajen along pen alangli kedo-an Karbi arat atum keduk kelak arat akhi kangsip atovar alangliphan klok jok pen arni. Keplok arni pen masi alangli APHLC along do thekthedet. Kalang kedi. Ahok lo. Alangliphan, alangli poisa kangsip keduk kelak arat along kangsip atovar kangkir arni pen masi Rajen kedo thekthedet. Do thekthedet la. Alangliphan treasurer kangthan pen arni pen masi alangli APHLC along do thekthedet. Lake kadokave rat ta chini. Alangli kedamtang pubomlo khei aphan, longri aphan pu. Seta neli ke aphrang pen ta pu Rajen ke khei aphan ta kali, longri aphan ta kali. Poisa aphan chot, arpu aphan chot. Theklongdaklo alangliphan, treasurer kepasun pen masi alangli party pen ke against damphilo, party kimi keseng aphan alangli klemphilo. That means alangli abang ke la poisa, APHLC along poisa cholong tiksi APHLC akam klem. APHLC le akam le klem pu ta kali, alangli ke poisa si kachi-enun chot. APHLC amen pen poisa kathuki akam loksi klem chot. Lasi alanglitum pulo APHLC atum poisa panglimdet pu 7 lakhs pu. 7 lakhs le panglim non. Ajat a lakhs le panglim non. Ta Rajen alongsi do lahai poisa ke. Jok along ta APHLC along ke. Lasi non alanglitum abang ke, alanglitum abang ke APHLC aphan keparemji athika si ke. Athika si ke, ahok lo lake. Lake di kalang di. Ahok. APHLC aphan keparemji athika si en. APHLC atum along serkep haidetlo, lapen kadokave amonit aphan Bikram Hanse aphan nami pulo, 30 crore pen di Bikram Hanse aphan ke kesot. Seta Bikram Hanse akehai alangli ke dengde ke di. Dengdedet apotsi Rajen abang ke 30 crore si kachohang dam lake, lake APHLC aphan keparemji athika si ke-en. Seta APHLC aphan ke lake keparemji pura alangli keklem lake Karbi Anglong arat madu seta labang ke chekroidunde. Alangli along inut banghini do, lake non Rajen Timung hapu damjui apor le alangli along kedun kali. Seta aphrang pen halatum isi a-game kaselam a-group atumsi alangli kedo. Lake thinon rengnon halatum ke dorapetpo. Lake APHLC apotsi nangkedunlo, amat Rajen keklem me-ong, amat Rajen along dunjui. Rajen aphan tum thirmat pu kali. Lake aphrang pen halatum mane sekai isi hini kechodun long. Rajen alo ko, sekai isi hini kechodun long, atum edi latumsi chirapdun lang dokok. Mo lason le klem nang. Itum le chepathe nang. Itum le chepa-famous nang. Itum le chepahai nang. Ne hailote nang ta dopo pu halaso a-group atum latum ke. Lasi Karbi Anglong arat keduk kelak arat le la Rajen Timung along kedun kali. Rajen Timung along kedun an ke Rajen Timung apreng kedun ke lake di. Kalang lo, Rajen Timung apreng kedun lake. Rajen ke lake anta methang apreng ketute. Mo hala kedo-an apoisa longchom ta langchodetpo, mo kepo bat ke la lang along kedun. Kedun atumsi. Mo latum aning che-oiji. Mane latum ke rit an apophe, rong an apophe pu ya hedi. Achitim janglongsi mo ke nangmandet pu. Nangmandet pu. Lasi non sita apor dolang, alanglitum ta jongsi ahokpet ke aphan jongsi kematha pulote non ma sitame alanglitum lapu na chevang thura, ansose kemesen aphan jongsi alanglitum keklemji aning chevang pulote ilitum asar ke J I Kathar ke non mate accept ji pulo mati. Pulo. Sitame alanglitum jongsi laso aning angchino chilar kelang pulote mo ke rit an apophe, rong an apophe achitim janglongpo. Nahok ta avedet pu. Halalo lapen non ilitum ladak APHLC atum along arat do-an atum, kekroi arat do-an atum abangke Rajen Timung aphan asonson ke ahirjume ke akai ta pidun-elo, ahirjuno si bipo, ako labangso ahirjuno pensi alangli ke vir-idet pu. Vir-idet. Hala abangke ahok alam lo labang. Lapen ahok lo non alanglitum la Chiti niphai nerkep arni lo bodi. Alanglitum party amen pangdakpo pusi alanglitum pulo. Lasi alanglitum pulo constituency isi pen bang 100 si vanji pu lahai. La bang 100 kali, bang 200 ta van undet tahai. Kevan unji abangke BJP atumsi toidunji ke. Tangka ta BJP amonit si toidunji, athe APHLC amonit ke ave. BJP atum Rajen along ketoidun nangji kopi apotlo. Ketoidun nangji athe ke lahelo je, Rajen along jongsi meeting monit avedetlo pulote APHLC atum dun bang avedet pusi a-message kedamjuipo, anke APHLC kethak a-program abang fail detji. Lapusi Rajen damjui amat APHLC ta dun thaklo, dun durlo pu laso message kepadamji aphansi BJP amonit BJP amuluk si papreng unpo pu lake. Halatum klem unji bang 500 ta mini 10,000 ta mi klem undetji, te BJP atum si apoisa ta piji, amonit ta piji. Karbi Anglong kedo-an a-BJP atum polling station along member si do-an ta latum toidunji ke. Lapen hala thik thete self help group atum aphan ta toidundet tahai, toidundet mati. Orunodoi amen pen. Oh, hala. Oh, J M Hanse atum party keseng ahut ta BJP atum si toidun ke. Toidun un. Orunodoi amen kedo atum aphan ta therpo toidunji mati. Thik avete sakori kedo atum anta dun enai pu ta puli kadi. Puli kadi. Lasi la Rajen Timung atum party amen kepangdak ahut jongsi monit do pusita APHLC pen le kedun kali, muthe BJP atum a-planning abang fail detji apotsi rat atum te chai Rajen along monit avedet. Di, en mesi kethak pabang kali, mane bah Rajen monit thak huklo, APHLC thakdaklo, monit avelo bon pu pamatha nang pamen pensi BJP atum si lake monit toi. Toi. Lake ahok alam ke. Laso alam BJP ahok atum si monit, lasi monit ta do tahai ne. Labang ke bang BJP atum a-tactic pina. Lapotsi non Rajen alam jongsi chethanji pulote dopiklo he. Neli the alam dusi pudetpo. Alangli abangke khei aphan le keklem kali puke. Ha 2022 council a-election aphrangsi neli alangliphan chinidet. Alangliphan kachini dam athe kopilo pulo tangte alangliphan Singhason kethurji aphan hukum nangpipe. Alanglitum kachingvai ahut Lumbajong abang sar thurji pulo Rajen si by force pen ne Singhason dampo ante pukok. Amatsi to damnon ante pulo alangli vanglo chiklo jon photrok nang campaign lo seta alangli ladak keklem kedam rat atum alangliphan aning dokdedet. support avedet lapen ladak a-workers atum ta alangliphan ning dokdedet ajoine alangliphan pevang longle tikok. Alangliphan pevang longle pajoine si sar abang alangliphan chinghonsi nahok tame alangli election pithur nang Rajen Timung ta. Pu ajoine si sar abang ante me abang Singhason dampo nanglum bajong thurnoi pu ansi sar alangliphan kanghon. Alangli sar J I Kathar jongsi Lumbajong thurdet ra Rajen aphan jongsi ladak nangtoi pen rat kroikredet aphi thurlongledet pen alangli election thurlongledet ji. Thurthai avedet lo. Seta sar J I Kathar abang alangliphan kachinghonji alangli Lumbajong Rajen aphan pidetsi amethang Singhason kevang. Seta alangli lapu ansi sar aphan halaso ahut ka-against sar J I Kathar lapen Angtong Ingti Kathar akehai aphan alangli lapu ansi ka-against je Singhason nangpevang hoi apot J I Kathar remvek nangji. Alangli halasonsi neli ke ahok alamsi ningje, aseme leteng nangji ta tanghailo arnam pen nanglang dun de. J I Kathar aphan peremvek nangji pusi alangli kaningje. Alangli konat pen lo lason kaningje nangji ahok de. J I Kathar alongsi alangli do. Jakong chelong lo. Alangliphan J I Kathar kanghonsi Lumbajong kehang. Bang pethurlongle pu Singhason ke. Thur athai ave seta alangliphansi Lumbajong thurnon pu alangliphan pilo. Pi konat adhikar pen lo alangli J I Kathar aphan parem nangji pu alangli. J I Kathar inut party a-president, la-an angbong ta alangli khei asong japu. Alangliphan ason alangli perem nangji pulote alangli helo khei hatur lo ke. Lasi Rajen aphan ke neli ho laso pensi alangliphan ke. Singhason asor J I Kathar aphan perem nangji pu election a-period esek ta alangli ladak divide and rule nangselam dunsi, ajahak gunda nangtoidunsi, meeting ta nangkridun labangso amonit halaso ahut. Singhason along J I Kathar aphan perem nangji pusi meeting ta nangkridun. Seta neli alangliphan ingho chingpupe, non anver neli alangliphan ingho chingpu. Ingho kachingpupedet atheke alangli jo kedamtang chokchelo seta kevangji arni keklem mesenpo pusi alangliphan langdamlo. Langbomlo. Laso ajoine si ingho chingpupedetlo. La-an angbong seta alangli puthulo Angtong Ingti Kathar aphan parem nangji. Angtong Ingti Kathar aphan alangli perem nangji pu halaso ahut alangli kopilo alangli kematha nangji. Alangli APHLC along dobom ahut alangli kopi apotlo J I Kathar aphan rem nangji, Angtong Ingti Kathar aphan rem nangji pu alangli kematha ke. That means alangli ke halaso pen ta alangli ke party against lok si klem di. Alangli jongsi J I Kathar aphan lapen Angtong Ingti Kathar aphan keparemji aphan, hala Tuliram Ronghang along alangli alamthe chepaklang theklo pulote alangli bonus longpo ke di. Laso aphan sel Angtong Ingti Kathar aphan alangli perem nangji pu kipudam alamthe neliphan nangthan lahelo. Angtong Ingti Kathar si J I Kathar aphan kapinkhat je Rajen, nangli le Singhason dam rong noi sir pu alam ningjedundet pusi pu. Laso alam Angtong Ingti Kathar kaningjedun ke Rajen aphan election pathulongri pule kepu kali ke. Di. Kalang lo. Nangli abang hadak damnon Rajen dak pivang nangpu mesen alam lo ke di. Pi apot nangli alangliphan Angtong Ingti Kathar aphan parem nangji pu. Alangli ko-an ma support kelong adim si alangliphan ke kibithupo po. Kibithupo. Kibithu mesen alam. Lapu-an si kaningje je ne alangli Hamren, ne haladak church along, ne members atum do halatum aphan thandamsi vote papejok longle pachethan labi pu-an si alangli kaningje. La-an angbong ta kalilang alangli lapuson si ba, nelitum lapen neli risangho aphan, J I Kathar aphan ington tha, sorsar tha, press meet dovek nangji pusi nangkapinkhat lake Langparpan a-PS alongsi nangketoiveklo lake 2022 MAC election aphrang alam. Ante ko pusi alangli J I Kathar aphan ingchek nangji, ington nangji, puton nangji pu a-press meet dotha pu alangli kaningje hailo alangli APHLC aphan kachinghon binong amonit. Rat atum sitame chini nangji lasi Rajen Timung amonit ke alangli methang ale aphan pulote nangliphan ta nangjordet sita alangli klem. Lasi Rajen Timung aphan ason sonsi monit keme kehokji pu abang lake kadokave ta lupiklo. Lapen non along ke Rajen Timung longle, Rajen Timung longle pusi kepahang toi lake. Alangli ningkan ko-an lone kachor-idunlo J I Kathar aphan hangjo ke di. J I Kathar longle, J I Kathar longle pu. Halasi alangli kachor-idunsi, alangli kachithidunji pusi. Lasi alangli president la nangji puta kaningje ke. Abinong-e ke alangli si president kar-i. President kar-i. Di, J I Kathar longle pu alar ke Rajen Timung longle pule nangpahang nang pusi alangli kemathalo. Alangliphan konat pen ili longle pu hangpo. Ko-anlo alangli kethek. Nang English tong alangli kaningje thek ma, Hindi tong alangli kaningje thek ma. Di, alangli J I Kathar along ke nahok pen ta chi-compare dun ajakong ave. Application de English pen toktha, de, openly to nangtoktha, thekthedeji lang ke, face to face to non to, ekdom toktha thekthedeji lang ke, bang aphan si chotoni laphan tong ili Karbi Anglong arat ke chiki po ma. Di, laphan chiki dorde, Non alangliphan konat pen chipipo. Alangli kethek ta chikiklong athai ave. Alangli khida ta chikiklong athai ave. J I Kathar aphan di chikiklong di alangli inut IAS, IAS retire. Alangli Kamrup DC kemantang abang, mamuli chot kali. Alangli akhidat amethang aphan alangli chedor. Di alangli aron ateng pen, alangli kachoklem ateng akhidat pen alangli chedor. Di kalang lo. La-an si party alangli, non la-an angdeng kevan, alangli kedang lo. Kedo di. Bang aphan charchu chot pensi, alangli pirthe keklemji puke, bang jongsi, bang aphan kacharchu mati di nangli. Kalang lo. Bang jongsi ke eri lo te lake klokrai po. Klokrai po. Hala tu terek piju di avidiat po la. Bang apoisa pen. Bang akethek pensi alangli chiki. Amethang kethek ta ave, amethang apoisa ta ave di. Kalang. Bang akethek aphansi kechiki. Bang eri bu lo te alangli klokrai po. Bang pichom apoisa pensi alangli chardak alangliphan poisa piverji ma. Bang pipedetlo te alangli ke borhat bi kadi. Mo ilitum kadokave la thenghan kachojor atum along rek ta la alangli avedaji. Lason amonit mandaji la alangli. Kalang. Non ta alangli jongsi ning hang pulo tangte ning kachirui apor dolang. Alangli jongsi ning chirui pen chipi bihek pulo tangte alangliphan monit atum aman pilang. Ketoite pen alangli jongsi Karbi akhai, Inglong arat akhai, ahotur, det longri ahotur dam pote alangliphan ingthok rilo non ta. Non anta alangliphan ingthok rilo. Lapusi nelitum ahin pen seta kadokave arat aphan seta than ingtungduklo, chepachini ingtungduklo. Di, kalang, kalang. Athe manghu nangne, la kadokave Rajen keklem abangke alangli kilup aporlo. Jongjong aphan. Alangli methang ale aphanlo. Ale aphan. Lasi alangli ta kevir anatsi dambomlo. Lapusi ilitum kadokave ta ning duk nangne, manghu nangne, lu nangne. Rajen Timung damjui seta ili ning bi nangne, alangli sonson amonit aphan ili thangta ale ta ave thudet. Lapulo kadi? Kalang, jo. Lapusi chethanlo non alangli pen ilitum dak dorapetlo, alangli seta ning tangkring kachesong abangphulo, non vangjilang an seta nelitum khei longri kejok vanji alam rat along chethan chimumji aphan nelitum seta me bor-i ponbompo, lapen nelitum Singhason abang ta APHLC si kehai tanglo, ladak ta Rajen abang nangpephodunji aphan klem-ulo, alangli poisa ta nang-invest lo ajahak adim, Rajen abang bang apoisa pen, dak along ta poisa nangkhoros lo di. Khoros lo. Itum Singhason along ta poisa nangkhoros lo, ok ta nampilo, an ta nampilo, pachobomlo, anut anut aphan poisa baibomlo. Bang along damsi photo chothai damsi chipost bomlo. Chipost bom. Kemanghu nang. Kemanghu nang. Seta Singhason arat jok ta alangliphan kroi athai avedet. Kroi athai ave. Akethek ta kroi athai ave. Alangli ot adur ta kroi athai ave. Alangli khidat ta kroi athai ave. Ha zero. Alangliphan kekroi nangji athai abangke. Suppose zero lo. Singhason along ke lasi nang-elo. Elo. Arleng pen ke alangli thai avelo nelitum Singhason along ke. Lapusi Karbi Anglong arat, kadokave arat sitame Rajen along kedun abangke, thepai along kedun. Klo damlo. Lasi klo kle aphrang, kadokave nangchiru jui nangpo.